Bienvenue dans l'arène de la foi, bienvenue sur Temps de prière. Ce n'est pas une simple vidéo, c'est une invitation à vivre la puissance du royaume ici et maintenant. Tu veux commencer ta journée autrement? Tu veux marcher avec assurance, paix, victoire et clarté? Alors tu es au bon endroit. Ici, chaque prière est une arme, chaque parole est un décret, chaque Amen est une bombe spirituelle. Ne reste pas passif, appuie sur le pouce pour manifester ta foi, écris un « Je reçois » ou « Amen » en commentaire. Et surtout, partage cette prière avec ceux que tu aimes. Dieu agit pendant que tu écoutes. Alors installe-toi, reste jusqu'au bout et laisse le Saint-Esprit faire son œuvre. C'est ton moment, c'est ton jour, et la gloire de Dieu est déjà en marche pour toi. Il y a plusieurs années, dans un petit village du Kenya, une jeune mère nommée Myriam vivait seule avec ses 2 enfants. Leur maison était simple, faite de terre et de paille, et chaque jour était un combat pour survivre. Un matin, alors que la sécheresse frappait le pays depuis des mois, tout le monde parlait de famine. Les champs étaient stériles, les rivières asséchées. Les habitants commençaient à perdre espoir. Mais Myriam, elle, se levait chaque jour, plaçait une chaise au milieu de sa cour et disait à ses enfants « Aujourd'hui encore, nous allons remercier Dieu pour la pluie qu'il va envoyer. » Les voisins se moquaient d'elle. « Tu remercies pour une pluie qui n'existe pas. » Mais elle répondait avec un sourire paisible. « Je ne prie pas parce que je vois. Je prie parce que je crois. » Et un soir, alors que le ciel était toujours clair, Myriam et ses enfants ont prié encore, les mains levées. Dans la nuit, un grondement s'est fait entendre. Le tonnerre a éclaté et la pluie a commencé à tomber abondante, bienfaisante, rafraîchissante. Le lendemain, tout le village est venu la voir. L'un d'eux lui a demandé « Comment savais-tu que la pluie viendrait ?» Elle répondit simplement « Je ne savais pas quand, mais je savais que mon Dieu répond toujours à la fois. » Cette pluie ne fut pas seulement pour ses champs. Elle bénit tout le village. Et depuis ce jour, on l'appela la femme qui croyait avant de voir. La foi n'est pas un simple sentiment. La foi, c'est une décision. Celle de croire Dieu même quand tout semble contre toi. C'est refuser de juger Dieu à travers les circonstances, mais au contraire de juger tes circonstances à la lumière de la fidélité de Dieu. La foi ouvre les portes du surnaturel. La foi transforme le « ce n'est pas possible » en « tout est possible à celui qui croit ». Marc 9, 23. La foi ne se nourrit pas de ce qu'elle voit, mais de ce qu'elle sait. Et ce qu'elle sait, c'est que Dieu est bon, fidèle et tout-puissant. Quand tu marches par la foi, tu déclenches le mouvement du ciel. Les anges se lèvent, les promesses s'activent, les situations changent. La foi est la clé qui ouvre les prisons de la peur, du doute et du découragement. Mais pour garder la foi, il faut parfois traverser des tempêtes. Dieu ne teste pas notre foi pour nous briser, mais pour nous fortifier. C'est dans la nuit que la lumière de la foi brille le plus fort. C'est dans le désert qu'on apprend à faire confiance. Et c'est souvent au moment où tout semble perdu que Dieu intervient. Car il veut que tu saches que c'est lui, et lui seul, qui a tout accompli. Seigneur, mon Dieu et mon Père, aujourd'hui, je viens à toi avec un cœur ouvert, non pas parce que tout va bien, mais parce que je sais que tu es bon. Je choisis de croire, même quand je ne comprends pas. Je choisis de te faire confiance, même quand je ne vois rien venir. Seigneur, augmente ma foi. Apprends-moi à te regarder et non mes problèmes. Aide-moi à me souvenir que tu es le Dieu de l'impossible, celui qui fait jaillir de l'eau d'un rocher
celui qui fait tomber la manne du ciel, celui qui a ressuscité les morts et calmé la tempête. Seigneur, donne-moi la foi de Noé, qui a bâti sans voir la pluie. La foi d'Abraham qui a quitté sans savoir où il allait. La foi de Joseph qui a espéré au fond de la prison. La foi de David qui a cru au milieu de la vallée. La foi de Marie qui a accepté l'inconcevable. Et la foi de Jésus qui a gardé le silence en sachant que la croix n'était pas la fin. Seigneur, je t'offre mes doutes, mes craintes et mes blessures. Je t'offre mes attentes et mes déceptions. Transforme-les en foi vivante. Transforme-les en foi vivante. Fais de moi un témoin de ta fidélité. Que ma vie soit une histoire de confiance en toi, un témoignage qui dira « Dieu est resté fidèle, même quand je ne voyais pas. » Seigneur, je prie pour tous ceux qui écoutent ou lisent cette prière, que leur foi renaisse là où elle s'était affaiblie, que ton esprit souffle sur leur cœur fatigué, qu'ils sachent que tu n'as pas oublié leur prière, que la semence qu'ils ont plantée dans les larmes portera un jour du fruit dans la joie. Seigneur, renouvelle notre foi, notre espérance et notre paix. Donne-nous la force de continuer à croire quand tout semble perdu. Donne-nous la grâce de dire « Je ne sais pas comment, mais je sais que Dieu le fera. » Père, que ma foi soit ferme, constante, inébranlable. Je déclare que mon avenir est entre tes mains. Je déclare que ton plan est parfait, même si je ne le comprends pas encore. Et je t'adore, Seigneur, parce que je sais que tu es fidèle jusqu'à la fin. Je marche par la foi, non par la vue. Je vis dans la paix, non dans la peur. Et je t'appartiens, Seigneur, pour toujours. Éternel mon Dieu, toi qui vois le fond de mon cœur, je viens à toi avec mes doutes, mes fatigues, mes pourquoi, aimer, jusqu'à quand? Je ne te cache rien, Seigneur. Parfois, j'ai envie de tout laisser tomber. Parfois, je me sens seul, incompris, abandonné. Mais aujourd'hui encore, malgré mes larmes, je choisis de croire. Je crois que tu es là, même quand je ne te sens pas. Je crois que tu m'écoutes, même quand je n'entends rien. Je crois que tu agis, même quand tout semble immobile. Seigneur, apprends-moi à t'aimer, sans condition. Pas seulement quand tu réponds, mais aussi quand tu gardes le silence. Pas seulement quand tout va bien, mais quand tout s'effondre. Je veux une foi qui ne dépend pas de mes émotions, mais qui repose sur ton caractère, sur ta fidélité éternelle. Donne-moi, Seigneur, une foi patiente, une foi qui attend sans murmurer, une foi qui continue de louer au milieu du retard, une foi qui reste en paix même quand le ciel paraît fermé. Seigneur, fortifie mon cœur dans cette saison d'attente. Ne permets pas que je me lasse, que je me souvienne que chaque prière que je t'adresse n'est jamais perdue, mais qu'elle monte comme un parfum devant ton trône, et qu'un jour, au moment fixé par toi, elle portera du fruit. Seigneur, je t'apporte toutes mes espérances inachevées, tous mes projets suspendus, toutes mes promesses encore invisibles. Je les dépose à tes pieds, et je dis que ta volonté soit faite. Même si je ne comprends pas le comment, je crois au pourquoi, parce que tu es un Dieu fidèle, parce que tu n'oublies pas tes enfants, parce que tu n'as jamais manqué à une seule de tes promesses. Donne-moi la force de continuer à marcher quand mes jambes tremblent, de continuer à sourire quand mon cœur saigne, de continuer à bénir quand la douleur persiste. Seigneur, que ma foi ne soit pas un feu de paille, mais une flamme éternelle que rien ne peut éteindre. Je sais que tu es le Dieu des déjà et des pas encore. Et dans ce pas encore,
je choisis d'espérer, car tu es le Dieu qui vient toujours au bon moment, le Dieu qui ne devance pas, mais qui ne tarde jamais. Seigneur, je te présente aussi ceux qui ont cru, prié et attendu, ceux qui ont semé avec foi, mais qui ne voient toujours pas la moisson, ceux qui ont crié vers toi, mais qui n'ont reçu que le silence, ceux dont la foi s'est fragilisée sous le poids des déceptions. Seigneur, touche-les maintenant, souffle sur leur cœur, Esprit Saint, redonne-leur la force de croire encore une fois. Rallume cette flamme qu'ils pensaient éteinte. Dis-leur qu'ils ne sont pas seuls. Dis-leur que leurs larmes ne sont pas inutiles. Dis-leur que la nuit a une fin et que l'aube approche. Car tu es le Dieu qui fait revivre les choses mortes, le Dieu qui transforme les retards en témoignages, le Dieu qui écrit les plus belles histoires dans les pages déchirées de notre vie. Je déclare, au nom de Jésus-Christ, ma foi ne mourra pas dans le désert, mon espérance ne sera pas volée par l'attente, mon cœur ne se détournera pas du Seigneur. Je choisis de croire que Dieu travaille dans le secret. Je choisis de lui faire confiance, même quand rien n'a de sens. Je choisis de marcher, même dans la vallée, car je sais que sa lumière me précède. Je déclare que chaque saison d'attente prépare ma victoire. Chaque prière non exaucée pour l'instant est une semence plantée dans la main de Dieu. Et au temps fixé, cette semence portera du fruit en abondance. Je déclare que ma foi ne dépendra pas des circonstances, mais de la vérité immuable de la parole de Dieu. Et cette parole dit, « Le juste vivra par la foi ». Romains 1, 17. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ésaïe 40, 31. Car la vision s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Elle ne mentira pas. Habacuc 2, 3. Seigneur, que ma vie soit un témoignage vivant de ton intervention. Fais de moi un signe de ta fidélité. Quand les autres verront ma vie, qu'ils disent « Le Seigneur a fait de grandes choses pour lui. Je marche par la foi, je parle par la foi, je vis par la foi, et je remporterai la victoire par la foi. Seigneur, je viens encore devant toi, non pas comme un héros de la foi, mais comme un enfant qui dépend de ton souffle. Je me tiens ici, les mains levées vers le ciel, reconnaissant que sans toi, je ne peux rien faire. Tu es la source de ma vie, la lumière qui éclaire mes pas, le rocher sur lequel je m'appuie. Quand le doute m'envahit, quand mes pensées me submergent, rappelle-moi, Seigneur, que tu es fidèle. Rappelle-moi que tes promesses ne changent pas, même quand mes émotions vacillent. Seigneur, je t'offre tout ce que je suis, mes peurs, mes blessures, mes espoirs et mes projets. Je te les confie parce que je sais que dans tes mains, tout ce que je dépose prend vie. Même ce qui semble brisé, tu peux le restaurer. Même ce qui semble perdu, tu peux le racheter. Même ce qui semble fini, tu peux le recommencer. Éternel, je veux marcher par la foi, non par la vue. Je veux apprendre à te faire confiance, même quand je ne comprends pas tes chemins. Je veux apprendre à t'aimer, même quand je n'obtiens pas ce que je désire. Je veux apprendre à t'adorer, même dans les larmes, même dans le silence, même dans la douleur, car tu restes digne de louange en tout temps. Seigneur, que ma foi ne repose pas sur ce que je vois, mais sur qui tu es. Tu es le Dieu de l'impossible. Tu es celui qui change les saisons, qui ouvre les mers, qui ressuscite les morts, qui restaure les cœurs. Tu es celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas encore. Et parce que tu es mon Dieu, je refuse de douter de toi.
Je proclame aujourd'hui que ma foi est plus grande que ma peur. Ma confiance est plus forte que mes angoisses. Mon espérance est plus solide que mes circonstances. Seigneur, même si mes yeux ne voient rien, mon cœur croit encore. Et c'est cette foi-là que je veux cultiver chaque jour, une foi qui s'attache à toi et non à mes résultats. Seigneur, renouvelle mon esprit. Remplace la fatigue par ta paix. Remplace le découragement par ton assurance. Remplace la confusion par ta clarté divine. Je veux entendre ta voix dans le tumulte de ce monde. Je veux marcher dans la lumière de tes promesses et voir, de mes propres yeux, la manifestation de ta bonté dans ma vie. Père, je t'invite dans mes combats intérieurs. Entre dans mes doutes, dans mes luttes, dans mes peurs secrètes. Tu connais les batailles que je mène quand personne ne regarde. Tu vois mes nuits d'inquiétude et mes journées de silence. Viens Seigneur, prends toute la place dans mon cœur. Remplis-moi de ton esprit. Que ma foi soit ancrée dans la puissance du Saint-Esprit et non dans mes propres forces. Quand l'ennemi murmure que tout est fini, rappelle-moi que tu tiens ma vie dans tes mains. Quand je me sens faible, donne-moi le courage de me relever encore. Quand je me sens seul, fais-moi sentir la chaleur de ta présence. Car je sais que même si le monde m'abandonne, toi, Seigneur, tu ne m'abandonneras jamais. Apprends-moi à regarder plus haut que mes montagnes, plus loin que mes tempêtes. Apprends-moi à garder les yeux fixés sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi. Même quand les vents soufflent, même quand les vagues se lèvent, je veux rester attaché à toi, solide comme un arbre planté près des eaux vives. Tu es mon refuge dans les tempêtes, mon abri dans les orages, ma paix dans la tourmente. Seigneur, fortifie ma foi pour que je devienne un canal de bénédiction pour les autres. Que ma confiance en toi inspire ceux qui doutent, que mon témoignage fortifie ceux qui chancellent, que ma persévérance encourage ceux qui veulent t'abandonner, que ma vie soit une lumière qui guide ceux qui marchent encore dans l'obscurité. Je veux que ton nom soit glorifié dans mes victoires comme dans mes épreuves. Je veux que chaque saison de ma vie devienne une offrande à ta gloire, car tu es le Dieu des commencements et des recommencements. Tu es le Dieu des portes fermées et des ouvertures inattendues. Tu es le Dieu qui transforme les non en miracles différés. Et je choisis de te faire confiance, même quand je ne vois pas encore le miracle. Seigneur, je déclare que rien ne pourra éteindre ma foi, ni les circonstances, ni les déceptions, ni les retards, ni les pertes. Je crois que tu es en train d'écrire quelque chose de beau avec ma vie. Je crois que chaque larme que j'ai versée est une semence d'espérance. Et je crois qu'un jour, je récolterai dans la joie ce que j'ai semé dans les larmes. Père, souviens-toi de toutes les promesses que tu m'as faites. Souviens-toi des prières que j'ai élevées en secret. Souviens-toi des rêves que tu as déposés dans mon cœur. Et quand le moment viendra, manifeste-toi avec puissance. Non pour ma gloire, mais pour que ton nom soit exalté. Je t'appartiens, Seigneur. Ma foi, ma vie, mon avenir sont entre tes mains. Je te donne tout, encore et encore, jusqu'à ce que mon cœur batte à l'unisson avec le tien. Merci pour ta fidélité, même quand la mienne vacille. Merci pour ton amour, même quand je doute. Merci pour ton pardon, même quand je tombe. Et merci Seigneur, parce que ma foi, même faible, attire toujours ton regard. Dans le nom précieux et glorieux de Jésus-Christ, je proclame que ma foi vivra, grandira et portera du fruit. Seigneur Tout-Puissant, Dieu fidèle et plein de compassion, en ce moment je me tiens devant toi non seulement pour moi, mais aussi pour tous ceux dont la foi chancelle. Je t'élève, Père, toutes ces âmes qui luttent pour croire encore.
ceux qui ont pleuré en silence, ceux qui ont crié vers toi sans réponse apparente, ceux dont le cœur s'est fatigué d'attendre. Seigneur, regarde tes enfants qui ont perdu courage. Certains ont tout donné, et pourtant, ils se sentent vides. D'autres ont prié, espéré, jeûné, persévéré, mais le ciel leur semble fermé. Et pourtant, Seigneur, tu n'as pas changé. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ta fidélité ne dépend pas de nos émotions et ton amour n'est pas limité par le temps. Je t'invoque, Seigneur, pour celui qui est découragé, pour cette femme qui pleure seule dans sa chambre, fatiguée de se battre, fatiguée d'espérer. Dis-lui que tu es encore là. Souffle sur elle un vent nouveau, rallume en elle la flamme de la foi. Que sa prière retrouve sa force, que son cœur retrouve la paix et que sa bouche se remplisse à nouveau de louanges. Je t'intercède, Seigneur, pour cet homme qui doute, celui qui a tout perdu, le travail, la santé, la stabilité. Tu vois les questions qui l'habitent. Seigneur, m'as-tu oublié? Tu vois la honte qui le ronge, les regards qui le blessent. Mais toi, Seigneur, tu ne l'as pas abandonné, car même dans les ténèbres, tu demeures la lumière. Même dans les ruines, tu peux rebâtir. Même dans le silence, tu continues d'agir. Souviens-toi, Père, de ceux qui ont perdu un être cher et qui ne trouvent plus la force de croire au lendemain. Entoure-les de ton amour, pose ta main sur leur douleur et rappelle-leur que la mort n'est pas la fin, car en toi, la vie triomphe toujours. Essuie leurs larmes, Seigneur, et donne-leur la paix que le monde ne peut offrir. Je prie aussi pour ceux qui ont été trahis, rejetés, oubliés, ceux qui ont cru en des promesses humaines et ont été déçus. Seigneur, guéris leur cœur blessé. Montre-leur que toi, tu ne mens jamais, que tes paroles sont vraies et que tes plans sont meilleurs que tout ce que l'homme peut imaginer. Restaure leur confiance, Seigneur, afin qu'ils apprennent à t'attendre sans peur, à t'aimer sans condition et à croire même quand tout semble perdu. Père, je t'apporte aussi ceux qui ont péché et qui se sentent indignes, ceux qui se disent « Dieu ne m'écoutera plus ». Mais toi, Seigneur, ton amour dépasse nos fautes, ta grâce couvre nos erreurs, ta miséricorde est plus grande que notre honte. Alors je t'en prie, relève-les, dis-leur que leur histoire n'est pas terminée. Rappelle-leur que tu es le Dieu des secondes chances, le Dieu qui restaure ce que le péché a détruit, le Dieu qui fait revivre ce qui semblait mort. Seigneur, regarde ces familles divisées, ces foyers où l'amour s'est refroidi, ces parents découragés, ces enfants perdus. Interviens, Seigneur, répands ton esprit de paix dans les maisons, rétablis le dialogue, guéris les blessures du passé, que la foi devienne à nouveau le pilier de ces familles, que ton nom soit honoré dans chaque foyer. Je t'élève aussi, Seigneur, tous ceux qui traversent une maladie, ceux dont le corps souffre, mais dont l'esprit veut encore espérer. Pose ta main de guérison sur eux, Seigneur. Répands ton onction de vie. Que la foi prenne le dessus sur la peur. Que chaque cellule malade entende ta parole. Tu ne mourras pas, tu vivras et tu raconteras les œuvres du Seigneur. Père, je t'apporte ceux qui sont écrasés par la pauvreté, ceux qui ne savent plus comment nourrir leurs enfants, ceux qui dorment sans espoir. Ouvre pour eux les écluses du ciel. Fais pleuvoir tes bénédictions là où il n'y avait plus rien. Transforme la misère en témoignage. Fais-leur voir que tu es le Dieu qui pourvoit, le Dieu qui multiplie, le Dieu qui transforme un désert en source d'eau vive. Et pour tous ceux qui t'aiment mais dont la foi est fatiguée, viens les ranimer, Seigneur. Donne-leur un signe, une parole, une visitation.
Montre-leur que leur attente n'est pas vaine, que même dans le silence, tu travailles, que même dans la nuit, tu prépares l'aube, et qu'un jour, ils comprendront pourquoi tu as permis certaines épreuves. Seigneur, que cette génération soit une génération de foi, que nous soyons des hommes et des femmes qui croient sans voir, qui persévèrent sans faiblir, qui espèrent contre toute espérance. Que nos bouches proclament ton nom, que nos vies soient des témoignages vivants de ta fidélité. Donne-nous une foi qui déplace les montagnes, une foi qui résiste aux tempêtes, une foi qui ne s'éteint jamais. Même si le monde chancelle, même si tout s'écroule autour de nous, notre confiance restera en toi, notre espoir s'enracinera en ta parole et notre joie viendra de ta présence. Merci Seigneur pour ce souffle nouveau que tu insuffles à nos âmes. Merci pour cette foi que tu ranimes aujourd'hui. Merci pour les portes que tu es déjà en train d'ouvrir, les miracles que tu prépares en secret et les cœurs que tu es en train de relever. Nous croyons, Seigneur. Nous croyons encore. Nous croyons malgré tout. Et nous continuerons à t'adorer jusqu'à ce que notre foi devienne vision, jusqu'à ce que nos prières deviennent louanges, jusqu'à ce que nos blessures deviennent témoignages. Dans le nom puissant, glorieux et éternel de Jésus-Christ, nous déclarons, la foi vit encore. Bien-aimés dans le Seigneur, nous arrivons à la fin de cette prière, mais souvenez-vous, la présence de Dieu ne s'arrête jamais. Là où vous êtes, dans votre maison, dans votre chambre, dans votre lieu secret, le Seigneur continue d'agir. Car sa parole déclare « Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde ». Continuez à marcher dans la paix que Dieu vous donne. Continuez à garder la foi, même au milieu des épreuves. Continuez à chercher la face du Seigneur chaque jour, car ceux qui l'attendent renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se fatiguent point. Ils marchent et ne se lassent point. Je vous encourage, frères et sœurs, à rester fermes dans la prière, constants dans la louange, persévérants dans la foi. Car nous savons qu'au temps fixé, le Seigneur accomplira ses promesses dans vos vies. Ce que vous lui avez confié aujourd'hui dans la prière, il est fidèle pour l'accomplir. Recevez maintenant la bénédiction du Seigneur. Que sa paix vous accompagne dans vos nuits et dans vos jours. Que sa main puissante vous protège et vous élève. Que sa lumière éclaire vos pas et chasse toute obscurité. Que le Saint-Esprit remplisse vos cœurs d'une nouvelle force, d'un nouvel élan, d'une joie profonde que nul ne peut ravir. N'oubliez jamais que vous n'êtes pas seul. L'Éternel des armées marche avec vous, et sa grâce est suffisante pour chaque journée. À vous qui m'écoutez, je vous invite à demeurer connecté dans la prière, à partager cette communion avec d'autres, afin que plus d'âmes soient fortifiées et restaurées. Si cette prière a touché votre cœur, gardez-la précieusement, méditez-la encore, et continuez à élever vos voix vers le ciel. Que la gloire, l'honneur et la majesté reviennent au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et pour l'éternité. Amen. Amen et Amen.